Tơ anŭn kâo pŭ bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi, jing hrơi anai Siu Lan kơtưk rai rư ƀơi phiăn ană Jrai ƀơi ta đŭng lĕ mùa thu hoạch lúa. Yuan yâo tơ anŭn ta tŏ tui hơdră anai jing ta hrơi anai ta tui Siu Lan hrơi anai ta rai khám phá ană Jrai ƀơi ta ñu mă bruă, Yuan yâo thu lúa. Anai, tui hăng kâo thâo hmâo hmư̆ kơ pô ñu hmâo ră pơthâo anai, anai čih jing ană tê phăt anai. Ta lăng tê phăt anai, rơboh hiam lăp ih. Yua pah, pah rơbŭng, pah hiam. Pơl. Čơ hmâo djai lĕ anŭn hlơi ñu hmâo kui đa rô đam ih. Ih, nă. Nah, ta nao lăng pơ ku ƀing yua tê nah, ta nao pơhôl lăng anŭn nah. Nah, wa, Siu Lan khăp, yua thong yua yong. Yua pă thong yua yong anai pơ. Čăp pă thong, čăp bưp kơ tê yong ta, mă bruă ngă pơtê. Siu Lan ai yua kuai, pơhiŏk pơhiŏk ngui ta lăng ngui. Hơning rơngot. Phiăn ană Jrai ƀơi ta. Tơlơi mă bruă ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo kruh ta anai anai. Tơlơi mă bruă ngă pơtê ta yơh jing ñu quan trọng. Čem mei kơ gah drơi jăn sar ta. Cái phong tục là ƀu lăm đua đe đa kơ, anai ñu lăm là jing ñu là hăng rĭ lah kơ ta lăng kơ ta ăn pŏk kơ ha. Ta lăng sŏk Siu Lan review kơ ta ha. Ñu đua ñu rĭ anai, rĭ anai, rĭ lăng hơđôk anai anai. Ñu hmâo ƀăk djeh anai ta lăng anai čih anai. Anai. Ñu hmâo ƀăk djeh anai anai anai. Ƀăk ta lăng anai anai. Ñu hmâo anŏ kui djeh. Tŭ pŏk anai ñu kơ mă anai, ñu kơ čoit ta pŏk anai. Anŭn lah. Ĕt lăk. Hmâo dah, đañ tao. Anai, mĕt teh, ƀai ñu ta, kŏ, ñu ta seng, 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 anai ñu kŏn rơmah. Sio, sio, ñu krih wơ̆t dah. Dua. Anai, ñu dah dua, hăng klai ñu kă năm. Ƀai ñu dah kŏ, ñu dah rơpơi bưp hnưng gram, brơi pơyôn ñu dah. Dah ya ñu, dah gra, gra ñu, dah pơyôn dah. Anai hmâo dah, đañ mă. Kă anai. Dah tŭ li mă hmâo. Dah 10 li. Thêm ñu dah 10 li jing ñu tăn ñu hmâo ai. Tăng thêm ñu hmâo. Grab ya hmâo rai pơyôn dah. Čơ̆ng anai ta lăng. Anai lah ñu čă čă, anai păt ñu čă anai. Kơ ñu kơ kui rĭ đôč anai lah. Ƀuh wa. Ƀuh. Yul phai pla hă. Anai. Bơni, kâo nao đang rơwai, đang lĕ, gu ñu lĕ anŭn kă hmâo kơi. Lĕ anŭn kă hmâo kơi tapi. Kâo quay đang, kâo nao quay đang, đuaĭ kă hmâo kơi dah. Pơ đeh. Ban kâo đah kơi hăng klai đeh. Ñu ƀu rai đah, ñu dŏ đah xe kâo. Ñu kâo đah mĭn. Ñu đah, ñu đah čoi kơpen. Lĕ atam anai yua pĭt đeh thăng. Kâo quay pơ. Quay kơ anai wơ̆t kơ anai plei pla ta ĕp mă hiŏk hiong anai. Weo, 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 mă pơlum anai, pĭt čăk anai. Lĕ arăng čăt kơ tê, pĭt ata lăng lah. Kah anai kah thâo kač tŭ ƀăk ngơrĕ ƀi. Ƀu hmâo kač ơi. Anai ta kah hơret hăng anŭn ƀi. Anai ta kah hơret ih lah ta lăng ha. Yua đuaĭ ñom hăng klai anai ñu quay ñu kah ñu hmâo rĭ ƀăk. Kah anai, anai ta lăng anai. Kah hmâo rĭ ƀăk. Anai kah hmâo kơi, anai kah hmâo bơnai ƀi. Kơi kâo giới thiệu ñu. Giới thiệu ñu, tôm phan kra đa, đa mang kơ anai. Mai, tơdăm anai pran dah lăm tê lah, lăng đơi, soi soi. Anŭn yơh. Tơhan. Kring kring, yua kring kring, hrâo rai anai dah anai. Kring kring anai hrâo rai lah. Wah, hai pleng kơ ta, hai pleng kơ ta, dăp pleng kơ ta. Dăp pleng kơ ta. Kơ dăp pleng kơ ta. Ơ, đuaĭ, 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 đuaĭ măt đŏm san anai. Ñĕ lăng mơ̆n. Ta anai ñu pimut ñu, ta hơră anŭn ta măt lơi. Hello. Xin chào. Anŭn anai ñu thâo hello bây giờ. Lĕ anai ñĕ ñu thâo hello čơ ñu. Mơ̆ anai kơ kơ mơ̆ hŏk hrŏm mơ̆n anai. Ta hơră hrơi. Dua mơ̆ lĕ akring mơ̆. Mơ̆ hŏk hrŏm mơ̆n kơ ta hơră hrơi, yơh bui čŏng nă kơ. Mơ̆ čăt čăk lah. Samơ̆ anai anai, ta ră lĕ mỗi người một, ta lập gia đình riêng anai, bưp lĕ ñu anai anai, anai anai, dăp pran anai, ta khăp thâo pơhô tơng, ta khăp thâo pơčit, ta hĭt ta. Hĭt dăp pơhô pơeng kâo lah. Kơ pran dua kŏ tơ wă. Pran dua kŏ tơ wă. Ñu ră pran dua kŏ tơ wă, yua pen, pen, kă preh pen. Ing kơnuh keh lĕ. Ƀu khĭt tơplet hơdang yua ing kơnuh keh kơ anŭn. Ih, ñe anŭn wĭt thâo rơ̆k ñe. Ƀu hơdang yua kơ deh. Ƀăn hŏ, kâo tŭ tŭng, kâo tŭ tŭng. Alah. Tŭ anŭn anŭn, taha anŭn. Tŭ anŭn mă taha, tŭ aja. Hơ bak aja kơ ta brăm. Nă, thâo lĕ yơh. Anai yơh bel đang ôn, nă bruă čăt čăt wa. Ôh, ƀat anai ta kăng ăl lơi yơh. Anŭn ka ôh. Ñu lĕ anŭn ka, ñu lĕ ta ĕt anŭn, ñu lĕ ta. Anai kah ñu, plei plui anai, yua ñă tơm mua anăk anai. Mua tơm kơpoh ia. Kah sek anai, kah anai đang huai kăn tơklih. Kah anai kăn ƀŏk kơ ñu yua rơhao al wa. Tanh anai, kah anai tanh. Tanh. Suok, suok. Nah, hôt nao pĕ, hĕ, anai nao thăng mai, rơbra, biă čăk. Yă, ta ĕ pĕ. Čih the anai, boh the anai, ta ƀu thâo, kơ krăn boh kăn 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 pô, kăn ta lăk ta ña pô anai. Ta lăng čih the anai, boh the pô. Anai ñu păng rơčah thôi. Anai, yua ñu kiăng, ñu hai rơbuh. Păng rơčah. Nah, tơta kâo jơlơi dŏ. Ini dŏ kơ mơ̆n. Jai, jai. Lăng trut Allah. Anai tĕ hĕ. Anai tĕ kâo, anai tĕ anai. Pi, kâo ñu anai, ih, pia khul anai, khul ngă ih anai. Ngă ih anai. Hiam, ƀu tĕ kĭt, tĕ kĭt anai, lăng lăng wơr ră, tăng ñu tĕ kĭt anai, djŏp lă, kơ lu boh ñu lăng anai, kơ ta. Kơ lu anai. Čơ soh tơklih dih. Tĕ kĭt anai yua anai. Tĕ phăt. Tĕ phăt dih, đŭng tĕ phăt mơ̆n ta. Kă đam, lăn ta kă đam bĕ. Tal lăk ih ta rŏč, djai lah tơ ơt ră tal kơ ih ta rŏč, anai ñu ngă ngĭn hăng keo čang. Ƀuh ñu ƀing, ƀuh ñu pơhol. Alah. Alah. Anai brơi čah čơna yuă lah. Anai si ta pơdah čang yuă mơ̆r ñu anai. Ôn lah. Mŏ anai yuă pĭt lah. Hă? Thâo anai. Lĕ dơ̆ng. Kơ, alah. Ai hŏk, pơmơi yơh ai hŏk. Tai hă ƀă. Review pơ ta ƀuh ča. Čan tháng 11 tơl kơ tháng 12 anai, ta lăng ƀu hmâo rah, tơ mă pơtê anai lu arăng yuă tui tơ, đa yuă tui hĭ. Đa ka yuă, đa yuă, anŭn lah. Yuă ƀă ñăng. Pơ anai ñu hloh, hloh klut, hăng klai klut lah, hloh klut. Hloh klut. Ih lăng anai. Hă? Ih lăng anai. Pap krăp, anai kăt anai. Tơbiă ih si arăng să ñu anai. Anai. Ih si arăng să čăk anai tơbiă anai, anai, ta lăng anai. Rơgah lah. Dah kâo kơnă tơdah yang anai. Anai ră si mơ̆ ơn lah, mơ̆ ơn kơ. Đúng kơ. Ih, kơ lăng jĕt ta tăng hơlai ƀô̆ mĭ ĭt. Yơh, čô kơ thâo ôh. Yơh, thâo, thâo ƀu thâo, yơh mĭ. Ƀu tian. Ƀu tian, ƀu tian. Păt klăt ñu mai, ƀu tian anai. Anai. Mă kŏp kơ ƀô̆ hă ñu, tah ƀô̆. Đúng mà ta thâo tơ, ih, ta ƀu kăn, ƀu hrŏm. Ta pơrăp lơi ñu. Ƀuh ih yơh, kơ mĭt klil yơh lĕ. Hă? Mă ih đă tơm mă. Kơ mĭt klil. Ơi lah. Mă yơh mĭt. Hŏn ta ñu hŏn nong mon lĕ. Hă tơ yŏng. Tơ yŏng lĕ, tơ yŏng lah. Tơ yŏng. Lah. Kơ rĕ anai anai. Yơh, quay ča ih yơh. Lăng ñu yuă tê anai, eo, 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 wă pơlum. Khăp pơhol lăng, đang lăi tơ̆ng lăng kơ đă tơ̆ng eo, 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 pơlum khŏm čăt pơhol lăng. Bơni jih ha, kâo rơmơi hiong jih anai čua. Pap krăp lăng phiên jih. Anai. Ih đam. Hai năm mơi đa thâo pơngil ñu, ñu đe hơgah kuai, hơgah čăk mă ñăng ñu, thâo pơngil ñu mơi anai. Atam anai kâo mă lăng lah. Pet, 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 ngăn ñu pet yơh. Atam anai kâo lăng pơhiăp hă dah, ngăn ñu. Weo, weo, weo. Kâo kơ thâo lăng. Au, đe, pơră, đe kâo thâo lăng anai. Ai ček lao goh hă kâo. Anai, năp hơkrơi tơ anŭn ñu. Prŏng ñu, năp hơkrơi ñu lah. Đe, đe, tŭ, đe, bră, tŭ. Čai, čai. Tui hao rai ha. Soi lăl. Lĕ đôč čih hă? Rai anai wơr klai, lăn xe anai hă. Bơ lăng kơnăl sang Yuan weh rai pơ anai hŏn wă. Prĕč tơlăng anai. Anŭn, klâo kơ đĭ rai pơ ñu hlâo lah. Au. Anŭn anai. Anai hiam anai, đa anai yơh. Đa anai ƀu ia lŏk kơt ih. Pai, rơpuh hlâo. Ê, kơ ñu adơi čăm čơk mơ̆, čă teo mơ̆. Sang mơ̆ yă pĕ, yă tê mơ̆ ah. Kâo pơtê wĭt, kâo pơtê tŏ kơ klei. Tŏ mơ̆ng nong anai, klei kâo ƀu yă ôh, sang mơ̆ yă. Hă? Anŭn boh hiam anai. Tê anai hiam ah. Tê ñu. Ñu rơhiao al kuai. Wah, wah, kuai kông wah. Ƀai, ƀai, klăp anai wah, čuă krơi ih wah, mơ̆ rai ta. Kơ wah. Kơ wah. Kơ thip pran jua weh. Lĕ kơ thip ta pran jua weh. Anai jing hăng kuai, đơmơi ƀơi ia Silan. Hă ñu kuai ƀơi kâo, kâo yua thâo lăng anŭn. Yua thâo lăng ƀa kon, ñu pă tỉnh hành ñu. Hă ñu yua. Kơ blah. Ta čă tơi kơ ƀing tŭ tê. Tăng lĕ wah, ƀing mông Silan tăng lĕ wah. Silan kơ ƀing yua tŭ anŭn. Anai ta čă tơi kơ ta lăng kơ ƀing kơ met nong wah jing tŭ tê anai. Rut, rut, rut. Anai kơ đang anai đang kơ đầu bếp seng hrơ̆k anai lah. Anai kơ tăn tê kuai khám phá weh. Anai. Jing ih seng hrơ̆k kơ ƀing mă bruă. Anai, anai. Đầu bếp anai, seng mă bruă kơ hrơ̆k. Anai, čơđai pĕ ta. Lĕ yua tê, yua tê. Lĕ tŭ, tŭ, lĕ păn lĭ, lĕ seng hrơ̆k, seng hrơ̆k anai, anai. Seng mă bruă hrơ̆k tơ̆ng. Mă. Yua ai, ñu ƀu thâo kăn ôh. Ñu ƀu thâo kăn ôh. Anai, anai lĕ hă. Hă. Anai kơ ta čah kơ soi rơbĭ ta kă anai. Soi. Anai soi anai, anai, ta lăng anai čơđai pĕ anai wah. Mă bruă, mă bruă mă tê review čih lĕ kơ lĕ kă. Ƀuh phong tục čơđai mă bruă anai wah. Pai review brơi ta lăng yŏ yŏng. Hă. Phát đi thẳng kơ. Anai, khô lăng pŏk anai. Soi đi. Anai, kơ ta. Silan kŏp ƀai kơ pĭ kăng tê đơi. Tăm kăng tê, kăng hiŏ, kăng tê anai brơi. Ăt mơ̆ kơ ñu. Alah. Anai wah, kăng tê ta, silan bơnuk kơ čao tăm điêk kơ pĭ kăng tê, mŭk lĕ ah. Review čung ah. Anai, anai nah. Anai kơ ñu. Čung hă? Klăm kơ ñu, klăm kơ ñu lăng hă. Klăm kơ ñu lăng hă. Lăng đuaĭ ta hă. Anai, anai, mơi lĕ pĭ pơpĭt wah, anai, anai nah. Kơnăm klĭm lung lung mơ̆ kơ tơƀuh ƀŏ ƀŏ. Hă. Tơ xe lĕ anai kă, thâo rai, anai lĕ anai ƀu thâo rai. Thâo rai. Tơ. Anŭn bye bye ah, mơ̆ng tơ ta bye bye. Ta anŭn jơlan tạm biệt video ah. Hẹn gặp lại pih păng mơ̆ng tơ ta đa video plŏng plŏng tơ. Bye.